mosadi o mongwe nka fepela tau bana wa tsa nka bya tau setswetše ga ke ne taba le monna ebile ga go ne monna o ke motšhabang e re ke go botše mme wa ka na wa tseba gore ge nkebe o ile wa se phele maka wa titira moluki e le gore ga o yena monna o be a ka se go nyale nkebe o swana le ba e leng gore le gone jwale ba sa dira di single and mingle e le ge ba nyakana le masogana ba nyakana le makgarebe mohlomongwe le wena nkebe o le motho o e leng gore o phela o apere jwale ka lekgarebe ntše o le motho wa mme fela go no dira gore masogana a be attraction ka mmele wa gago ba kgahle ke tše di ba kgahlago mme wa ka monna o a hlomphiwa monna o a apeelwa monna o fiwa tša go ja monna ga o no mo fa fatu kwa go koloba wa rate phumule diatla monna o mo tšhella metsi a go fiša ke moka wa tsorotelanyana sunlight nyana ka mola gare ka mola a hlapa matsogo a tšea fatu kwa te phumula ke moka a ja ga a fetša wa motlišetša metsi gape a hlapa diatla wa motlišetša metsi a go nwa ka jeke ye skoon a nwa monna ga o no mo phurunkela jwale ka motho a nametše mohlare a nyaka go no phurunkela mo fase ge o ya go monna go sa kgathale gore na o dirile phošo ya mohutamang o ya go yena ka boikokobetšo ka hlompho le lerato wa nyaka tsela e kaone kapa tsela e botse ya go bolela le monna wo monna ke hlogo ya lapa monna o a hlomphiwa monna ga a bitšiwe ka leina a o tlo no re go monna wa re matsobane ke seloma a o tlo no re monna ke Petros na ka gare ga maina a makaka gore o ka bitša monna o ka sefane o ka bitša monna o ka direto o ka bitša monna o ka papa go mamang wena o no kgatha go bitša monna o wa gago ka leina wena mma gore na ga o hlomphe monna gago ke ka baka le kua mabenkeleng o kgonang go no tšeatšeana le monna tsoko o sa mo tsebe kua go kgiwa metsi gona dipomping tša setšhaba o tla kry-a mosadi a emelane le monna ka baka la gore o bontšha gabotse gore le ka kua gae ga a hlomphe papa go bana ba gage ga a hlomphe monna gage monna modimo a re gane o hlogo a lapa le wena mara mekgwa ya gago e phušetša mme wo mo e leng gore ga a rate monna lapa ga a dule strateng go fitha mašego monna lapa ge letšatši le dikela o thoma go lebelela nako gantši a laela masogana a laela thaka tša gage ka mare ba re o go jišitše mosadi woo o tla hlalefa ka lapeng la gago mara strateng wa ba lešilo jwale go ena le gore o be lešilo kua strateng o hlalefe ka gae goba go ena le gore o hlalefe ka mogae o be lešilo strateng e ba monna o e leng gore o tlo no dula a bobame a berekela mosadi lelapa la gage a mo hlompha ebile a sa mo gapeletše selo se e leng gore mosadi o ga a se thabele rata mosadi ya gago go fihlela ba re o go jišitše rata mosadi ya gago go fihlela ba go bea dipataka ba re o lešilo ba go rogile tlou tša baroka ba go rogile tlou tša baroka le balli ba rena ba gona ke ba bone ka kua ntle a go mme ga gone molato felo motheletše wa Motse Community Radio nkore ke die ka tsela ye
right mo theletše wa mmutse community radio gona fa le go 96 number 3 FM ka mehla le ka matšatši a wa tsebe a te tšeele ka tsebe a te tshwarele ka nnete a re ya go botša ebile ga re tšhoge selo o ka ba mosadi o mo kaone kudu o ka ba ntate o mo kaone kudu o ka ba le kgaribjana le le kaone kudu kapa lesogana le le kaone kudu ka baka la gore leihlo le le tee ka nako tsohle le phala ke a mabedi leihlo ge le le tee ga le bone gabotse ke ka baka leo ge monna a ne le mosadi ba hlomphana go sa kgathale gore batho ba ga ba ne tšhelete batho ba ba kgona go ba le dilo tše di botse kudu bophelong ka lebaka la gore ba dula fase ba bontšhana e fela lapa la gore nna ke nna monna ga ke kwe ka mosadi e no dula e le lapa la go hloka tšwelopele bophelong lapa la gore nna ke mosadi a ke tlo kwa ka matsobane he kae e no dula e le lapa la go hloka tšwelopele e fela ge monna le mosadi ba swarane ka lerato le hlompho le bana ba bona ba tithuta ka batswadi ba bona gore rena batswadi ba rena ga senke re bona ba dia jwale le jwale le jwale a o no tšea tšhelete wa ya go reka disofa molekani wa gago a se ne mmono mo go tšona mohlomongwe o monna o reka disofa tše e leng gore di rata ko wena mosadi ya gago a di rate a ka se di hlokomele sofa tše ka baka la gore ga a di rate o no dula ebile a e ba le kgopola gore mohlomongwe o di kgethišitše ke bommane ya bana kua mabenkeleng jwale ga ke tlotlo ke hlokometše disofa tše e leng gore di kgethile ke mosadi o mongwe a di kgethela lapa laka communication ka gare ga relationship is the best communication ka gare ga manyalo is the best ge le bona le dulela go lwa le lwetse sa ruri ke gore ga le bolele ge le bona dilo di pala ka mo gae ga le bolele baratani ke go boledišana baratani ke go rerišana dilo tša ka mo gae ka mo mosadi ya modimo a se ka no re a sa dutšano bona go tsena matipane o tlo o tšholola santa o swantse o mmotse gore moga jaaka ke swere sekete mo sa diranta ke be ke nagana re ge re ka tšholola santa mola ke moka re ka kgona go foroma re ka kgona go dia jwale le jwale le jwale wena ga o dire jwalo mosadi ya modimo o no dula a kgotsa ga go diriwe jwalo magagešo ka gare ga marato re a bolela wa bona go ka bona ka gare ga relationship ya lena le palela ke go dula fase le shereng dikgopolo a go ne mo le yang ino hlalanang a go ne mo le yang kgaetšedi ya rena o senya nako abuti ya rena o senya nako a ke tsebe ke kgopela go ya ka mola a go moroka ka baka la gore ke a mmona o komana madula a bapile nke ke no mo fa sebaka se atamiše mothile ke kgolele gauswi mo a re theleditšego a le gona professor a ke go tame malome ka kapa a ke dumediše go magoši baruti ba porofeta mangaka a setšo batheeletši ba MCRS ka dikgokaganyong tša leago a ke tamiše magagešo bathekgi le balatedi ba ba re thekgago ka mehla le ka matšatši ka di-data tša bona ba ba latelang matlakaleng a pitšentše kgolo ba ba latelang letlakala ka kua la kakapa morwa motšha maobane le ba ba latelang letlakala la rena la DR Moremi la Dr Moremi re a thaba magagešo re a le leboga ye le re fago yona ke thekgo ye re tloga gore e hloka kudu ka maatla fela ka lena le a re bontšha gore balli ba batlang ka mo le gona le a ba thekga dikeletšo tša lena re di thabela kudu ka maatla le golle malome ka kapa ke rata go no lemoša batho fela kudu ka gare ga maphelo a bona go swana le ge ile gore batho ba bantši ba fetša go robala o kry-a ile gore go tsoga ditlhakatlhakano batho ba swanetše gore ge o te pona o ne le dilo o diabe o sa phela re gahlana le mathata mantši o kry-eng basadi bana ba ka ditšhelete tša monna di palela ko go tšwa ka lebaka la gore banna ba gaborena
ba lekgono ge ba beile mo ba beile go gona ba no gomola then ge motho a fetša go robala dilo tša gagwe a di sa tswang then go tsoga ditlhakatlhakano ka mo malapeng. Mantšu a ka a lebantšhitše tabeng ya gore magagešo malapeng a gabo rena ge go ne mathata go swana le mahu a re tlogeleng dintwa re lebeleleng dilo tše bohlokwa tše di swanetšego gore di phethwe ka lebaka la gore tše dingwe tša dintwa ka malapeng a gabo rena di re bakela gore ka morago o tlo kry-ile gore re a hlokana a go sa kgonagala gobane mantšu a rena a tswang mo melomong ya rena magagešo ba bangwe ga e be mantšu a mabotse go ya go batho. So gore mohu a gabo rena e ka ba mme e ka ba malome e ka ba rakgadi e ka ba ngwana bo rena gore a kgone go ithobalela ka khutšo a re swarišaneng gabotse re berekeng dilo gabotse go ka bona ka gare ga lapa go e ba le ntwa go na le lehu ke sešupo sa go bontšha gore mo go ne le se e leng gore ba letsogo la boraro ba se dirile ka lebaka la gore ba kgona go hlola lehu ba fetse ba hlole ntwa gore dilo di seke di a loka di a tsamaya gabotse. Ye nngwe ye ke nyakang go bolela le baswa ka yona ke ye baswa a re tšeeng batswadi ba rena serious a re hlompheng batswadi ba rena a re tlogeleng go bapala ka batswadi ba rena a re sken ra re ge re fetša go gahlana le balekani ba rena ra lebala mo re tswa go gona. Go bohloko go godiša ngwana o mo tsentšhe sekolo o mo direle tšohle ka moka mola o mo diretše tšeo ka mokana ga tšona ngwana ga go a bua go fetogele ngwana a gahlane le mosadi o a sa tsebeng gore o tswa kae a bua a dule le yena a se ka hlwa sa gae a dule le yena makgweng a se ka hlwa sa gae le lasbone tšhelete ka moka di je ke yena mosadi owe batswadi ba le gona ba sa je selo. Magagešo jwale ka baswa re tlo tlhoka mahlatse ke ile ka e bolela taba e kua moragong jwale ka baswa re tlo hloka mahlatse re tlo hloka go ba le tšwelopele ka lebaka la gore batswadi ba re swara ka dipelo ka ge e le gore bona ga jwale matla a bona ga a sa le gona a fedile a fetša ke rena ba re belega ba re iša kua le kua mo re hlokang ba tekamoga ba bereka mašemo go tonya mebele ya bona gone jwale e phela ka go bajwa rena baswa ba le leng gore ba re godišitše batswadi ba rena re a ba le bana. Ke rata go no bolela le batswadi re sa emetše go lokiša se sengwe ka mo gare ga seyalemoya go ne re nyakang go se lokiša. Ke rata go no tšea 10 minutes fela ke bolele ka batswadi ba ba llang ka bana ba bona ba e leng gore bana ba bona ga ba hlomphe bana ga batle gae bana ba phela le basadi ba bereka ke bana ba phela le banna ba lebetse batswadi ba bona gore magagešo le no kwang botlhoko ba ge o godišitše ngwana morago ga gore a gole a be le dineo tše di botse di seke di a swanela motswadi di swanele molekani wa gage ebile wa seng a monyala. Magagešo e kwiša bohloko kudu le ge o ka ba o nyetšwe goba le ge o ka ba o nyetše o le monna o nyetše o le mosadi o nyetšwe magagešo ka kgopelo ke a le kgopela tlhokomelang batswadi ba lena re boneng gore dilo di ka sepela jwang ka lebaka la gore go bolela nnete go kwiša bohloko o bone o le moswa o tšhephile o ya mo banna ba ya go gona masogana le kgono o tlemile mapanta nnete a bo 10,000 gomme go lebelela ka ga geno mmago le seeta le ge e ka ba 100 ranta a naso ge o lebelela ka ga geno mmago le ge e ka ba khiba ya go no raka modirong e leng gore ke 300 a nayo wena o apere diaparo tša go tura ko wena magagešo nto go like ikwiša bohloko kudu ebile e a nyamiša e re go tsena ka shopong pele o gopola dilo tša go tura fela o gopola tatago fela o gopola mmago fela o gopola sesiago fela o gopola abutiago mosadi o tsamayang le yena fela o gopola mmage a tseba gore ke ne mme a tseba gore ke ne tate a tseba gore ke ne bana bešo. Nako nngwe dilo tša rena gore di senyege ke gore re lahlile meloko ya gabo rena ye re tswa go nayo kgole and then le kgono ge dilo tša rena di senyega re thoma go blame batho re ba bitša baloi re thoma go roga badimo re a phasa ba re arabe na modimo santše a arabe a reng ge wena o roga mmago na modimo santše a arabe a reng ge wena o nyatša mmago goba tatago o mo roga pele ga batho o riatše ka moka modimo le moloi o tsena kae moo. Ke nyaka go no tšea nakonyana ye re sa emeng mo ba nyako no lokiša tše ding ka mo tša dikhamera gore di tle di loke di be gabotse
and then re kgoneng go tswela pele ke nyaka go no tšea nako e malome ka kapang ke no bolela le bomme ka nnete ya ke nyaka go bolela le bomme ke nyaka go thuša bomme ke nyaka go thuša bana ba ba rakuwang ka gae ba ka founa and then ra re boledi gannyane magagešo re sa emetse go tsentšha balli ba rena ka nnete mroka motheletši wa motse community radio gona fa le go 96.3 FM moroka o kgopela megala fa gomme motheletši a ka tsena o e leng gore o itemogela mathata re a tseba gore ka gae bana ba feleletša ba fapana le batswadi ba raka bana ka gae ge e ka ba o ka gare ga lapa le le jwalo mohlomongwe o motswadi ngwana o go tshwenya mo e leng gore o nagana gore o ka moraka ka pašetse o morakile mohlomongwe o ngwana ba dula ba go tshepiša gore ba tla go raka ka gae kapa ba šetse ba go rakile re letšetse mogala go 01311004006 01311004007 ka baka la gore go ne le batswadi ba e le gore prof ba belege bana ga ba ba hlompe bana ba bereka ba lebetse batswadi ba robala ka ditlala ka gae ba robala ba sene mabone ba robala ga ba robale ga botse e fela ba belege bana ba bereka jwale ge e ka ba o motswadi wa mohuta wowe re letšetse mogala ngwanešo mohlomongwe o ka bona o hweditše thušo letšatšing la lekgono mcrs ra go mogala dumelatle o kgaogele 01311004007 mcrs dumela le kae re gona raleng gona mma go rena re kgopela re next time ge le tsena mo radiong le timeng radio tše tša lena okay papa re a leboga le kae mama o tswele 01311004006 01311004007 ka baka la gore radio ga e bose ka mo ditsebeng magagešo radio e ya go batša o ka fetša o setlo o sa kwa gabotse ka baka la radio motheletše a e buletše a founile mcrs tobela a re gona rra lena nna ke na le bothata bo lebelela go tsa bona a šue professor mma go re na le kae le kae re gona o tshwentše keng mama re tseba gore go thuša jwang mohaere bana ba le go ntata ke ba tsamaile re se re le ba ke nna ngwanyana o moyane wa tsena ba babedi le ngwana ka o teng ke motsolo ke ena wa tlhokometseng lapa la ka mogae wa tseba a ke nape ke go kwa gabotse o re go diragala eng mama re batswadi ba tlhokofetse ba molapeng batswadi ba tlhokofetse ke ya mathomo re bana ba babedi ba motse ba basimane ke ba babedi nna ko mowane wa ngwanyana o mongwe wa itlhokofetse ka le ga le ngwana ka wa mmakatsa a ka mo hudisa se mara no a na taba le nna gore ka ntse le ka motsadi ya gae ke go le ga ka tsini ngwana o thomile neng go sehlwa go bona jwale ka motswadi o thomile mengwaganyana ye fetang ye mara batho ba go ntle o ba se ha botse alright ke se gore ja go fona ba thusa ba mollela ba mothusa le ba bambane le go ba tsile fona ba direla dilo tse di botse mara nna ke le motsadi ya go ntse go na le mokgwa o batho ba kgonang go bereka ngwana gore a seke a hlokomela mmage a re ga bolela le mmage a mmone jwale ka seka phaofolo a bolele le yena ka mokgwa a nyakang a ba napa tshepiše le mmage go mo iša letsogo go na le ngwana wa rakang ke mantšu a batswadi ka gare ga lapa go na le ngwana o e leng gore ka gare ga lapa la gabo o ntšha ke mokgwa o e lego gore go na le sedimo se se nago le pelaelo lebakeng la ngwano a sa tlong a sa go lebelela gabotse re swanetse re tle re dule fase le wena le yena re kwe gore bothata ba gage keng ene go ne ngwana mongwe eno ba mponeng wa kry-a kgatlha batho ba ka ntle go sene boloi go sene sedimo fao a shota fela gore a alafe ke molomo mantšu gore re bolele le yena a kgone go kwešiša gore mo bophelong go o phela o ka tsogile mengwaga ya gago e fetile ya mmago e tlo ba mmago malome yago e tlo ba malome yago ene ge e le gore o nyaka go dira tše di botse o swantse o thome ka lapeng leno pele jwale ngwana o hloka thušo mama batho ba go swana le bao ba kgona go ba apeša thokolosi ya gore
go bolela le bona gore ba ye go nyaka thušo ba be ba kry-a ba e ba lekgang ba sa nyake go nyaka thušo ge o bolela le bona gore o ba nyakela thušo o kry-e ba bolela gore no rena nna ke ye kowe ga e tire ebile ga se yena ke ntho a tlabeng a sepela le yona e molaolang e moriang gore tšhelete e seke ya ka lapeng la gabo tšhelete e fepe ditšhomi le dithaka le makgarebe ka molantle le bana ba makgarebe ba go bereka gabotse ba ba berekile gore ba no berekela go no fepa banna gomme bomma go bona bana ba bo bona ba sokola e gona yeo ya kgonagala ya so ngwano mama gore a loke o nyaka wena jwale ka motswadi o mo emele ka maoto ka gore ge batho ba ka tseba gore mamang o etla re tlo o ja ka yena bangwe ebile ba tloga ba mo phethela taelo re ge ba bolela a bakwe tšhelete ka moka iye go bona jwale ngwano mama ema ka maoto o be mosadi ga a gana go ya go nyaka thušo e tla re tlo go thuša ke ngwana gago o tlo no bitša ina la gage le sefane wa re ke nyako kwa ka ngwana ka ra nyaka go tseba gore na bothata gare ga gago le ngwana bo ne le maa ka re go ne bana ba bang ka gare ga malapa ba ntšhitše ke mantšu a se go bose a tswang melomong ya batswadi ba bona jwale bana ba bone re emele thoko bangwe ba rakile ke gore ba bang ga ba nyake balekani ba bona go sene lebaka la go kwagala gore wae go sa nyakiwe molekani wa ka so dilo tša go swana le tšeo di nyaka re di lebelele re di nyakolle re di nyakele maele re bone re ka bereka jwang ge e le gore ngwana o hlakantšhitše re ya mo alafa ge re fetšo mo alafa ke gona re metšeang re mmeyang kgorong ka kua ga moremi go ne banna ba e leng gore ba dula fase ba di lokiša ditaba tša go swana le tšele ge monna e tswa tseleng ke ne go bitša bakgalabe ba go swana le bontate mampana ka molara mokgeletsane le bontate mokone ka kua moteti ba e tla ba dula le basadi ba gabo rena gomme go dulwa re bolela taba ya go aga gore ka gare ga lapa go be le bophelo bo bokaone ya le mpiletše mogala boo ke tle ke bone gore ke mo thuša jwang ke tla leka ka matla a thušega kere thank you a re a leboga motheletši wa motse community radio mcrs ra go amogela mo moyeng dumela Hello. thobela Boteng le kae? re gona ra le Boteng ke teng mo Ntoane. thobela Le nna ke na le problem ya moro wa ka. o ria jwang morwa Ai, moro wa ka nna ga ntlhomphe le ga nnyane. ga go tlhomphe Ga ntlhomphe le ga nnyane ke re nna a šikeng yalo ke sa nna geso. So o na le girlfriend o nyakile stan le girlfriend le nna ke dumetse ka ge ke sa le mo gae mara ke tlhokometse mme nna mo gae. So ge ba file motse wa bona ko ba file motse ke ipotsa gore ke ga ngwana ke go one fela mme makotuo wa teng pane ya fale a ke re nna ke sa le mo gae re itse ge e tshwanetse o ba ga phora gore ga se ga phora o bitsa ka fane ya girlfriend ema pele mang o bitša ka fane ya ngwana ga go bitša ka fane ya girlfriend a ke re o na le girlfriend le bana ba ba goletse mo go nna mo gae mo ke so ba nyakile stena ke ba nyakile stena di ao kwa a ke re tshwanetse o ba ga morwa ke o tshaditsa ka fane ya mogabo mogolo ka ge nna mmage ke sa nyalo mme ba re ke kgafane ya mosadi ya ngwanyano dianong ke makala gore morwa ke dianong ko tsa diang gore wena o kwa teng mo ga gago go ditse ka fane ya girlfriend o senyalo go tsa diang le gona ile ka nyako fetolana le yona girlfriend ke re ga go kgonagale gore mo e ka ba ga fane ya go gae gape o ka senyale ngwana ke o nyala wena ene
ko wena bong o kgahla ke ge monno dilo tša gage di sa lokele mmage o paletše ke go ba bea fase ska re o le mosadi wa tswafa go tšea monna gago le mmage wa ba bea mo wa re šalang le ipolela ke a boa o hlola khutšo le wena o to tlholla gore o be le bophelo bo bokaone gore tše dimpe di seke di a swanela wena fela ge ile gore go apala ba bone gore go pala ngwana wa bona e ska ba wena jwale ka ngwetši so ngwetši tša gabo rena nna ke a di kgopela gore bo mmatswale le ge ba ka dira eng ba swareng gabotse o wa go rata a go rate monna bona romela mmatswale se se nyakegang o tlo bona dilo tša gago di tlo loka di tlo ba right ke a leboga malome ka kapa ba tsena re a leboga motheletši wa motse community radio gona fa le gona 96 number 3 FM ga gone molato balli ba rena ba tsena ke mo ka re tlo kwa go rena ga botse re ba re swara tše di feng nkore ke die jwale okay
wa ba amogela ba titsebiša gore ke bona bo mang ba ga mang ba tswa kae ke moka ba fegolola se borala ka baka la gore ge e le mampia a re tloga re lapile melala ruri Thobela. ya a ke ba dumediše mme o swana le ngwana gage mo le kae batswadi a wa re teng ke morodi ya gone le a swana man a wa no modimo go ratile rawa ke tliša copy straight le kae fela mara re gona ke tse le dumediša e le mang le tswa kae gae mama nna ke oni ka aphane ke tswa ke le skimming ke scral b ya nna ke nna Catherine aphane ke tswa na ko scral b. okay right re a leboga batswadi re a leboga jwale bomma go rena kgaitsedi ya ka mo jwale ka ge le tšhetše le tamišitše motheletše kgole le gauswi mo a re theleditšeng a le gona le kano re fegolela se borala ke moka le kgoneng go bja taba tša lena gabotse le seke la dika-dika le seke la dukologa solo le no dula godimo ga ditaba straight and then gore re kgoneng go berekela ka gare ga nako ka baka la re ge le ka jika batho bantši ba rata go jika thata ba re mola nako e fedile e be gona jwa le motho mongwe a tšweletša tabengwe ya setutla ya mpopota e kutu napile re šala re tlabegile ka baka la re le nako ga e gona jwale magagešo re no kgopela gore ditaba tša lena di tseba ke lena mathata a lena a tseba ke lena le no dula ditabeng straight aga diandilleng o ntate ka kapa re ne le bothata ntate Moremi bothata ko jarateng go ne le dilo tse di kitima mo jarateng mola di maoto a dikgomo dikatse le dimpsa and then gape le bana a ba robale bošego ba tlhobaela gara bošego di tšhaiša ka bo 3 bo 4 bo 4 o'clock di namela mo dimantlo ene ngwana setlogolwana saka sa bšimanyana sa hota se phela se gota se lwala and then le nna ke phela ke gota ke judubana matsogo le maoto ake and re bolaya ke maoto ka moka motsana majarini go ba bakae o tlaletsa from taba e buletseng okay ba re boditse gore ka mo jarateng gore re safare ba re go na le tokološi ye ke yone re dirang gore mama ka a shoshobane mo matsogong sefatlhegong mo gotlhe mo ene le nna gore ke bola ke maoto ko jarateng ba epetse dilo le ko gating ba epetse dilo le bana ile yona ya ba tlhoriša ntho eo tokološi eo and then ba re e round up mo gotlhe mo ene badima ba teng because of yona so le re ka trya go thea motsentsolo ka mgo go a tshwana until ba epolla dilo tseo ke tše di le tshwenyang tšeo alright a go ne nngwe le tshwenyang ya go feta yeo from siting laka ntho e ntshwenyang ke taba ya a ke tsore okay maybe phošo ke nna gore bjang mara nna ke na le bothata bo segole okay ba mputse gore ke na le badimo but then at the same time no a ke sa tshepa why o sa tshepe okay ke tswa okay sinkeleng ntse ke lwalana ka mokgokota maoto mmele wa ka o se bene wa dumela o tsa sekhwama cause batho ba o thosisa ba o thosise dilo tsa nnete tsa mo ye hae and he ke tsamaya again ba fela ba mpotsa gore ha o ne sedimo ba bang ba o na le sedimo so a kore o tlhakatlhakana o understand gore o diralang mma gore na ka mola le dulang ka bona ke ga mang ke ga mama ka robetse a se o nyalwe wena ke nna ngwana ke nnoši le ena ke ngwana nnoši o ngwana o nnoši ka ga geno o le mosadi
le Majarini ke ngwana na noshi mo go wena Majarini mama go goleng ga gago o gola tlhaloganywa gage e le ka mokgweleng ka gona goba e noileng tšea e fetoga. Okay, go goleng ga ka nako magogo a sa phela mama na le sharp nako go hodisa ke sa le monyane ke sa maybe ke sa kena crutch na le right ba owner business go le sharp phelo bo ya pele until ho tla point hore ka bo ma 2000 so kore everything ya fela kore business ya everything ko so re tsamaya magogo ba tsamaya le nna le bona ba risa ko mhlanga ra dula mhlanga ko abuta magogo her boa back ke he mama thomo lwala a lwala o lwala tlhalohanye thoma hanyane le hanyane then o thomo hafa wa tsamaya mo ditseleng a understand re bothata ke le magogo le na wa lwala at the same time. Magogo o tlhokofala mama nje a ne le bothata ba monagano nna tshwara nkare na ona le period let's say kgwedi o ba sharp then after that o boela back kwa wa lwala and then le boletse ka tokoloshi mo tokoloshi wa ile nagana gore ka mogae ka mo gona le tokoloshi. Okay ka taba ya kgomo ka kgomo kore ko jarateng bushiu especially bushiu fela una le kgomo e double pang a re bone cause re tshabo tswela go ntle ya double up from kamole siding ya bota ya go fatshe every day le a ikwa go ba le bona metlhala ra yudwa ya kitima ya gate jarata ya lena e sealed go ba gone le mo ileng gore go gona go double pega and awa go tswaleile dilo tše le di bolelago tše bokokwago ba robala ntše di le gona goba di bile gona ka moraga ga gore ba le tlogela nako e magogo a le teng na o na le dilo tsena di diragala kore marana di sa bonagale ka mokgodi bonagala no tša mohuta mang like na go bonagala metlhala o kry le gore furu o kry re ke kolma ke lebala he ke fitla ko o na le passage ya o ya khone e ke fitla ke bona motlhala ke le udu la le telle but ke le sisa ke mmite ke re bona ntla le mpontsho ro dira lam a fitla mo ke ka monta he ke fetso monto o re re humole re ska belela cause a re to re dilo tse o diragala then after that from there re kre ka mo jarteng ba ithumetse ka mo jarteng from jarteng re kra metlamo ke mmite ke re bona metlamo ya kereke engwe okay metlamo shile mola a itse a ithume ke re go tshwana wa itse ntho wa ithuma wa di ntho ba berekile tlo ba ibetha wena na are ha ke nne ntong ka dirang ha ke ne chelete lwana wa bona gore phela mo motlhako ene ile gore hana mo ntse go iwa mengwa ile gore hana around ana mo le go tswa dilo tse snacks then khotla nako ile gore setse ke a bonthiwa mola le mo ka mo tsore mama magogo go na le mo toro ke boning ya gore ba re wena ba o betse 6 months wa tlhokofala dijo di a dula ka gae awa jwale nka le sa di bolelelo tšeo maphelong a lena le right ntle le go bolaya ke maoto le right ke ska butša mama putšo e jwale ka ke no butša wena gore tša masogana di go sepelela ga botse honestly speaking na nka no ra ke feel interested o ne bana ba kae ba babedi o ba tšere kae bana ba o sa feel interested kore ke ba maratong but then ke lose interest okay then after lose interest ke tenya ka ke le one
a le ne boroko ka gae le bona metlhala ya batho e metelele mesesane metlhala ya dikgomo tše e leng gore di utlwagala kapa di bonala bošiu fela le tshwenya ke maoto le a lwala mme o a ota o na le go shoshobana diatla tlhaloganyo ga e sa functiona gabotse ya mme o na le bolwetse ba mogopolo wena go thwe o na le badimo e fela ge o re o tsene go ne mogala bešo wa go laelela gore o seke wa dumela se ebile boela morago Moroka ke no se tsebe gore balwetši le tokološi I mean a ke re badimo le tokološi badimo ba kgona go dira motho wa mme gore a seke a ba le ditakatso tša bontate ya kgonagala ga go le kudu go swere go tshwenya ke modimo wa monna a nyaka go bona o mo phethela gobane a nyake tšhilafalo mo go wena o ne go hlola gore o kreye go bona motho wa monna o kwata e kgona re yagalla le mosadi wa leng ka gare ga lenyalo ya kgonagala se se taba ya gage ke ikwele ke nyaka go mmotšiša mo o tswa sa ga kae ke tswa nka no re habedi but then a zange ka feta okay ke tsena ka la mathomo thwasitše kgwedi tše kae ke kene 1 month ya bobedi thwaso ke kene 1 month le hona o ntšha ke eng ka thoso he ke le thoso kore okay he ke le thoso ke tlala ke ipono okay go ya pila then out of the blue gobela wa shu wa change ha change ene mo di mama wa botho gobela na mfostela re kibile e ke mtlhalosetso re nna ke tseba ke na le legetla o khona ha le re kibile then mo di torong ba fitla ba mbotso hape wena o bine wena o nyaka mo ha wa tshwana o bina then ha o tloha mo ke ke tswela ambotso e tswa mo tsamaya motho tsamaya itswa mo ke se bene wa tsa sekhwamo se bene dumela o ise meeting gore wa ile ba ka le nna ke tsebe e le gore wena go shala o ya go thwasa o shupetša ke badimo pleke tšeo goba o notikela ke bontšhitwe gape badimo ba ka se go bontšhe ebile ba be ba bua ba go raka koo a ke tsebe mo ba rena ke bontshitse ka mkgo nto o swanetšeng go e tseba shi ka gare ga thwaso go kgona go tla ditoro tše e le go gore di romela ke batho wena o tšee gore ke badimo gantse ke batho ba nyaka go senyetša ge e le badimo ba tlo go botša ba re ngwanaka ye ga re nyake re nyaka o dira ye badimo ba ka se go romele plekeng ye ba tsebang gore wena o tlo gore o le ka gare ga yona wa kry-a e le gore ntho o e dirang ga a ba kwane le yona no a se badimo bao badimo ba kgetha pleke teng ge ngwana a tshwenya ke lekela o tshwenya ke modimo wa go bereka ka la mathomo ka dipono go ne pono go ne toro a di swane loji toro ke ye o bolela le badimo go robetse pono ke ye la o no reng go emiso e be o ka ba re like o swere ke like se gateledi so kore o ka re go notla ntongwe ya no re ya mastele go ba le nto o e bonang ntane ya feta wa kwa mmele ga go o thoma o e ba ga botse jwale o sa tlo sa imelega re bitša pono go ne nto o e bonang o kgone go sepela le batho go tle ntho nngwe mo go wena o e bone e go botša gore monna lebelela mo go so go diraga nto so ka nako so founela motho wa geno ka nako so o nyake o tseba re go diragalang ka ena re bitša pono ge o ka bona o le ka thwasong wa bona go etla ditoro tša go ngadiša ka gare ga thwaso di nyakišiše pele o bo o di phethele ka lebaka la gore badimo ba ka se go romele mo ba tsebang gore o fetša kgwedi wa fetša wa tsamaya go ne go hloka kgotlelelo ka gare ga thwaso ge badimo ba go rakile o swanetše o ba botse motho ga a sepele le modimo mo teng
ge o le so o tlo ba le legetla mo go wena santse o le phethele o fetse ka lona and then go tle modimo o mongwe a gone motho a sepelang le modimo mo teng ene le nna ke le ngaka moremi ke le so a gone gore ba ra ke le ngaka thupe mo go nna ke nayo bongaka bo bongwe le bo bongwe bo boneng le ditaola ka gare bo sepela le bongaka thupe ka gare gobane ge re bala bongaka thupe re bala ngaka ditaola re bala ngaka ya dihlare ge o ne ditaola o ne le dihlare bothupe bo gona godimo ga gago mara ka ge e le gore go na le medimo ye mengwe motho a sa sepele le modimo o mo teng re phethela le medimo ye mengwe o ka se phethele badimo ba bo papa go fela le ba bo mmago le bona ba tlo tla ka nneo ye nngwe so that's why ke go botsa gore o swanetse o nyakišiše gore ke eng se se hlolang gore go le thwasong o thwase kgwedi o sepele o ka se thwase kgwedi ka mo wa tsamaya wa ya mo go ngape wa thwasa kgwedi go ne le bothata godimo ga gago ene o swanetse o bolele le modimo wa gago wa leketla a go botse gore wena bothata ba gago ke eng modimo wa gago wa leketla o tswela le saeteng le lefe ka mo saeteng la ga bommago ka saeteng la ga bommago mama ditaola tša mogala bo le a tseba mo di leng mama ka ditaola tša mogala nna ke bele gore se ke re di bone o di bone le ya tseba gore beile ngaka ene ba na bereka ka baebele and then ba re ke ngaka Chupi gona ka mogala no ngaka Chupi a bereke ka baebele motho wa go bereka ka baebele re mmitša moporofeta o a sebeletsa ka baebele o swanetse o ye go thwasa methwaso ya go swana le se sanjone mapostolong mo go berekwa ka baebele le ditše dingwe seng nna ke ngaka ya setšo motho ile gore o bereka ka tšeo ba gona kua gae ke bommamogolo le bomogekolo wa gešo o mogolo ke ba berekang ka dimetsi dingeng ke bona ba berekang ka skreke nna ke ngaka ya setšo ke ngaka ya ditaola o swanetse se se go ya go thwasa o nyake go tseba gore wena ba re o thwase eng ge e le gore ba re thwasa bebele nyaka go tseba re bebele ke ya go irutwa kae gobane ka gare ga thwaso tsela ya go thwasiša motho ye nngwe le ye nngwe e ne le ka mokgwa e phethelwang ka gona wena ba re o thwase kae ba re o thwase eng nna information e ke kry-ang ke kry-ile gore ba re ka mo gae ka mo ga bo ga aphane o bene go na le ngaka Chupi na berekiša ditaola and then o mong o a bolelang ka ena ke re gole o mongwe le gore na berekiša baebele ba bolela then he ke nyakišiša ko ngwana ga bokokwaka ke mo hlalošetša story gore gape go so go diragalang o mfetela ka gore ba re tlogela ntho e o e dirang kgotsa le tsebe ntho e le e dirang so ka bona gore go a tshwane ke a nyakišiša mara go a tshwane o re thušong ka se kry ka gore batho ba ba gola ba bolele mama ngwana ga ne badimo re swanetse gore bua le ka ngaka sa mathomo ke nyake go tseba gore ngwana badimo ba gage ba tswa kae and then lena wa le ka ge le ba ka gae mmereko wa lena ke go ya go nyaka go tseba re dilo tša motho ngwana ba reng o be a motshwenya di kae lena le ba family le swanetse gore wo ga bolela le modimo wa re ngwana ka nyakele dilo tše di somo go sona ba ka gae ba ska ba le sephiri sa gore ba ka bontšha ngwana dilo mo dilong gona ngwana o le boditše ka taba ya go tsoša bebele ya ka lapeng la gaeno gore gore kua ga gabo mme santse go ye go tsoga letsha le swantšeng le tle le berekišwe le go la makgalabe o le tsoša kae godimo ga ngwana ngwana o santse e be motlhokomedi wa go tsoša sela tate mogolo wa se tlogetšeng and then re a boa re ya go nyaka modimo wa gage wa ditaola gore modimo wa gage wa ditaola ga botse o tswa kae a ke re o tswa ga bomme gore re modimo wa ditaola re mo nyaka lehlakoreng la botate ge a di nyaka ga jwale a se gapeletse o ra thwase dilo tše pedi ka nako e teng go le kgonagala ra ka tšea bebele mengwaganyana ntša ya le yona go fitlhelela go etla modimo ola nto nngwe le nngwe ya sedimo
ka gare ga yona re e dira ka nako ye badimo ba reng ye ke nako ya gore bua le re ka dira sa gore a re no re a re no gogang re empele yena ba mmoditse re ile go ra ngwanaka o mmoditse a mmotse re nako se e fitlhe a botsa ke mogala bo awa ke ra ngwana kwa ka seteng la ga bo papa ga ye straight o rangwane o go boditse jwang o no go botsa so ka molomo fela re no ba re bolela go no re ke ngaka le yena o right ya ke ngaka le yena o rangwane go lebeletša re ngwana ka sebe ya ba nako a re e tlo fitlha mara nako mara ke fele ke phatla but then nna ke eme no wena nako o tsamaya o ya thwasong o re o retse ke mang ke tate mogolo wago ke dirileng nako o tlo tsamaya o tšea dibeke o re wa go thwasa bo retse ke mang ke mogala bo o tlile ditorong o tlile ditorong ga a tlile ditorong o ra re beile nako mose go ile ga hlakahlakana ka nna bolaya ke maoto le bolaya ke maoto gore ke ye thwasong ke gore nna setse ke lwala and then wa fihla thwasong wa fola nakonyane then after that go a thoma he ke mmotsa motho o leng gore wa nthusa ke a mmotsa gore ba re tshwanetse gore go tseiweng go tlhapisiwe what o mpotsa gore a iteng tho ke nna ngaka ke nna gobela wena o gobela so I'm like e re ke tloele so ka bona gore bokaone ke no bua he ke bua again still ke a lwala ke a pele still ke fitlha kwa pele kwa wa mpotsa gore boela gae mara tseba gore ga o fitlha gae ba tlo nyaka go bolaya taba ya gago wa tseba sese ke nyaka go ikwešiša mara badimo ba go boditse gore nyaka taelo so o e berekiše go a gana kobela gore o e berekiše a gana gore mola ba mpotsa gore tshwanetse gore go tlhapisiwe masela ke re ke nyaka gore a ntlhalosetse ka tabe gore o dirala e ke motlhalosetse gore ba re ba nyaka ba re ke ntlhambulo something like that a mpotsa gore a iteng thwa mohuto nna ke nna gobela wena o gobela wena o dithwasana mara ke ra se gore ge re le dikobela re santse re ngangiše badimo ba bo mathwasane so from there vele kore le nako ke le kwana go sa tlhakane next wena bo nyaka go diragalang nako le thwasong na ke batla go dira se e leng gore badimo na ba nyaka sona so na ke hopile gore maybe he nka dira se ba se nyakang because no already ne le thwasiše and then le nna ka re ge ke checka ka kry-a e le gore ke nnete ngwano badimo ba re ke mothwasiše gore a re badimo ke bona ba tlo re fang tsela ya gore thwaso ya gago e tlo sepela jwang ke tlo leka ke bona gore ke bereka jwang ko wena o nsendetseng voice note last ka ba ka e sendela bomalome ka kapa o re o tswa le Masdrift wa sokola batho o ka re ba a se wena ne okay no ke a ileboga taba ya gago ya badimo re tlo le thuša taba ya ka ga ya motse re tlo le thuša taba ya mme le yena re tla mo thuša re bone gore bereka jwang fela motho a neng mathata kudu ko wena ka gore motho ga a itswa ka thwasong o swanetse a laele o phasitše wa botša badimo re wa tswa goba o no tswa o boletša kwa thwasong mosala gobela ke nang ke setseng gae o phasitše go o tloga ka lapeng la kobela gore jale nna ke a tsamaya na sesho nna ke kwa ke fitlha kwa a zanke ra yo phasa sese a ke re o ile thwasong wa fetša kgwedi wa boa ge o boa go o tloga ko thwasong o ya gae o ela ruri go ne mokgwa wo o dirileng gore badimo ba gago kapa badimo ba ka mo kobeleng yo ba tseba gore wena wa tsamaya wa o no ntšera re ke tsabaye then ke fitlha gae nna ka phasa ka ba botsa gore ke boa kae okay ke dumela gore o ka re weditše o ka re wetse ga botse go ya ka mokgo ke kwang ka gona e tla no ba taba go no re se se diragalang se tla diragala gore ba kry-e thušo jwale ka balli ba bangwe ba tlhong ba kry-a thušo mo pitšeng tše kgolo le feditše re feditše lešong
re sure re ska ra mona re tšwetse ka mola la re be re kgopela go bolelanyana gape ga nnyana ke ka re ba le mathata a gore re tswa ka mo ge re fitlha ka kua reception motho o re ke lebetse ye nngwe be ke kgopela go tlhalosa ene ka kua a go sane nako eo ye ke nako a lena ya gore mogala boa ga moremi a tsebe gore ge le tloga mo o tlo le thuša ka 1 2 3 4 o le ngwe hape ke ya mabitla mo maha ya robetseng gona be re kgopela gore le thusiwe le ko teng go diragalang ko re find out gore ba re mogekolo ba mmerekisha ba re mogekolo a robala tše dintšhi pele ke tla go le berekela motse ke gopela le tle gae ke tle ke le phekole nna ke bone gore badimo ba ga bolena ba re ke le direle eng wa nkwa a ke tlo thoma ka go ntšha koloi ke re go sa itlo tla go le berekela ke gopela re le tle gae le mama a ke re lena le tswa mo pitšeng tše kgolo ge le fihla le tlo ngwadiša mola le a ngwadiša gore le batho ba radio le tswa pitšeng tše kgolo le biditše ke ngaka gore re tle ka mo re tle go ne le se re santse re tle re se direng then ba tlo le ngwala listing ke tlo le phekola ke go nyako tseba gore bothata bo bogolo bo botlang ka gae ke eng kgomo ba ka se loe ka yona go ra re go ne le kgomo e neng le pelaelo tabeng ya sedimo sa ga bolena diphoofolo tše ne di fela o be le kgotlello a kere ke ya leboga le re emele ka moo re lebogile majareng re a leboga batswa
sewana a waledi ke khale o phela ka sello ke khale o re llela a pitšentše kgolo ke tharollo professor Moremi ke tharollo re a leboga motheletši wa motse community radio gona fa le go 96.3 FM re a leboga balli ba rena ke ba ba gorogile go tšwa ka mola lefaseng la madubaduba re na le bona fa professor nke o ba tamiše semmušo mongaka ke moka ba re fegolele se borala ka baka la gore ge e le mampia ona re tloga re lapile emelela ruri professor ya a ke ba leboge balli ba gabe rena ba fihlile a ke le tamišeng tate mogolo ke le tamišeng ka mokana ga lena ba le lego gona fa le kae batswadi re gona ke ba gamang nna ke nna puseletso ga motho ya nke a tšwa file ngwano majarini ka kua ntle majarini a mo swarele yena a ka llane le go hema mo wa kwagala mo radio o robetše ore o hloma jwang o ditaba di mo go sesi mo ya di ka mona go sesi ka all right khaitšedi ya ka e no dumediša motheletši o titsebiše ka botlalo gore ko wena mangwa ga mangwe tswa kae ke moka o napo re bele taba tša gago ga botse ntle le go kekeretša o tlhalose nto nngwe le yengwe ye o e tlhalositše mo cliping mo ge nka kwa o gakanega ke tlo go bapalela clipi ya gago re a leboga tšwela peng ka le dumediša batheletši ke bo dumediša malome ka kapa le professor tlhokomela studio seo ngwana ka sa ka officing ke ngwaletše pitšeng tše kgolo mabapi le gore ke ne problem le batho ba ka gae re no gogagana o kry ba mpotša gore ke mmolai ke bolaile mamaka no ba nroma gore ke tle ke bolae bona ka re ga family dilo tša bona ka family ge di sa tsamaye gabotse ke nna ka dira ka tsamaka ko basading bao ba reng nna ke ba nroma gore ke tle ke bolae batho ba ka gae ba nromile gore ke tle ke bolae mama ka tsena go bona ka botša ka re mamogolo wa ka a re la nroma le nromile gore ke tle ke bolae mama no ke bolaile mmaka ka ge le nromile le nroma gore ke tle ke bolae bona ka family ke tle ke ba feleletse gomme ka tsamaya ka go ntate mo ba re ke ntate Mašaba ska mmitša ka lene ska bitša batho ka maina mo radio e no re ntate o mongwe ngaka Tsoko moprofeta Tsoko kerekeng ye nngwe ka ko ntate o mongwe gona kwa ke ya ke yo mmolela ke mmotša ke re ke a tlabega nna ka gae metlha le metlha go ba le dintwa ba rela ba re ke mmolai ke bolaile mma no ke nyako tlo bolaya bona ka gae ntate o la ra wa re tla itša ra iša kgošing ko tlase ka ra wa gona molato ka bošego ba gona ke ge ba itla ko gae ba tla ba tshwara ka dithapo ba mpofa ba nkiša ngakeng gona ko gae kwa ge ke fihla ngakeng ko ba sa mpofile ka dithapo ba re ke butswetse ditaola ngake yona eo ya tla le ditaola di tshwere ke ka gare ga vene ge ke le ka gare ga vene ngake le o tla le ditaola wa di gudwa ka letsogo la gage ka di butswetša gararo a di gudwa gape a re butswetša ka butswetša gape ngake le a mpofolola
thapo ne ba mpofileng ka ona mo maotong a tsamaya le mamogolo ka nre la re nna ke dule morithing ka tsamaya ka nna morithing a tsamaya le mamogolo ga se no tsamaya le mamogolo ka re ba tsene bo ma 20 minutes mamogolo a tswa a lata mma le papa ba re ba ya ka kwa ka re ba tla mpitsa ba sempitse ga ba boa mo ngakeleng re le e tla ka mo sese tla re bontšhane ga wa ke nna ke ya ka kwa ra ro bontšhane o nrela o re haramela mo ke re why ke aramela o re o sa tlompitse re why o aramela ka gore o ngwana a re tlo kra re laola ko wena wa berekishiwa go tsamaya so o tsamaya o ne le tokološi ke re ke berekisha ke bo mang le wena o mpotsa ntwe le gore mamogolo wa ka na mpotsa ona na wa ile ya ka kwa ndombeng le mpotsa taola le ditšholla nna ke sego then o bo o tlo mpotsa gore ke a berekishiwa a re ke re o nyaka re go bofe gape na ka no aramela ka gore ke tla reng ka gae mehla le mehla a gona ntwe e hlakana le bophelo ba ka gore bo hlakahlakane gale ba nkiša dingakeng ba dirang a gona ntwe e nlokelang so ne ke founne ke nyaka thuso gore gano e le gore go diragala eng ko kwa ka lena ko ge ke ya gae ke tsena ka gae ke mo fella pelo ga bolela gore a ke tsebo ka re ke bolela thaka gore eng o kry ke motšhobola o ka re ngwananyane monnyane jwa tša ke tsebe gore go diragalang ka bophelo ke gona ke ngweletse mo gore mohla mongwe le ka tlala mpotsa gore go diragala eng mola clipping o boletse gape le ka protection order a swena alright go ne tori tša lena di nyakile go swana mandi sa le dinkgakantšha go tloga mosegare o dula kae go ndwa le wena ke nna ga mmago kokwaka ga mmago kokwago ga bo kokwago o dula jwa mo o sa dule bana ba kokwaka ba nrele ba re go nyaka le mokobe ka mo ke ge ke itswa ko nna le mmago kokwaka na a sa phela ka ya go ba gona ke dutse gona ka mokgong o dula le mangwa ga bo kokwago ke le nnoši le ngwana le letho fela o kwane le mang gore o dula ko a wa bona bo mma le bo papa tsang ke ba le bothata na kwela ke thoma ke yo dula kwa ka gore koko na lwala ngere koko a mama ka ba ka gore o nna kwa eno iwane go ka one ke tlo kgona mo refro ke mo dire dilonyana mara ke tlo kgona gore ke mo thuse ka dilonyana tšele le tšela okay wena puseletso okay wena go ya ka wena o nagana gore bokoko ba le mo le tate mogolo o nagana gore o ka be o ba šitetse kang e le batho ba bagolo soki ge o no bo nagana wena gore mohlho mongwe phošo tša ka gae mo go batho ba bagolo koko le tate mogolo ke 1 2 3 4 nna gore ke tle ke ba tliše mo like a ke understand gore why ko story ke re ge ke bola le bona ke ba felele pelo ke ba treat o ka re ke thaka tša ke le batho ba bagolo mo gone why o dia jwalo wena le nna ke ntwe ke diputšang wa kgoga ke tseba kwae fela wa kgoga na kwae o nwa jwala ke a nwa mara no ke sa khuditše o boile ka grade man sekolo 9 ka grade 9 why o tlogetse sekolo a ke tsebe cause ga ne ke tsena until August ke tlogela ngwago mongwe le mongwe August ke tlogela go ya ka mokgwa o te tsebang ka gona wena o te tseba o le ngwana o e leng gore o dumela go kgalengwa ka gae ga a kgalengwa wa amogela ga a bontšhiwa phoso tša gage wa amogela goba o ngwana o e leng gore ge a phela ka gae o no nyaka go no te taola go phela ka mokgwa yena a ratang no gona ke a tlabega ne ke le ngwana batamelanyana sese se kwa dula ka go kwakwalla ke re mo re tle mmerekong ne ke le ngwana wa go kwalla batswadi gore go thoma mo le re e tla re golagola ka thoma ka change o change o na la how many years 16 o change ka 16 years go thoma go tshwara ke adolescent and then ge fetša go tlogela o tswetse pele ka go se laolege
goba ge e fetša go go tlogela o no tswela pele gore e go laolentše o le o mogolo? ge ke ntse ke gola kore ke tswetse pele ke no re so ke kulo bolla polelo nngwe o re go ne polelo ka mogae ya gore ba re o bolaile mmago e bolela ke mang? ke mamogolo le koko le koko o na le go e bolela and then polelo ya gore o a berekišiwa ebile o berekiša ke bo moketekete e sa bolela ke bona gape e bolela ke mmamogolo mma yena o no mpotsa gore o berekiša ke batho ba go berekiša gore bo mangampotse and then mara le ya gore o bolaile mmago wa e bolela koko and then ke kwele o re o tlogile wena wa ya ko bathong ba ba go botsang gore ba go berekiša gore o tle o bolae batho ka mogae ka baka la gore go swana le ka mokgwa o bolaileng mmago ka gona ge o be o ya kua bathong bale o ya go botsa batho ba le gore ka kua gae ba re lena le ya mperekiša gore ke ba bolae ka baka la gore ke bolaile mma maikemišetšo gago e beileng e be e le gore batho ba le batle ba tlhasele lapa la geno ba re wa ile re a loya re berekiša ngwana a rena wa lena goba e be e leng nna go ya kwa ke ile ke kwa bohloko ke ya go kwa gore gane why ba re ba mperekiša a re no re ge nke be e le gore ba go berekiša ka nnete be ba ka dumela gore ba go berekiša a re no re moloišu ba go sebela gore kakapa wa go berekiša o dumela gore ge o ka tla wa butša kakapa wa re kakapa ka nnete wa mperekiša o nana re ge e le gore kakapa ka nnete wa go berekiša o tlo dumela a o tsebe and then koko ke kgopetše kgarebe ye gore thušo ye a kwagalang a inyaka e serious and then ke ngwana mmage o tlhokofetše and then mmage a tlhokofetšeng o tlhokometše ke lena jwale ge a nyaka thušo ye nngwe le nngwe ya inyakang ga go kgonagale gore a ka thušega lena le segona and then ka bua ka le tliša ka dumela gore kapa ka kgopela gore le tle mo ka baka la gore le ne mantšu mo ngwaneng wa gore o bolaile mmage e le morwedi a lena jwale potšišo ko gore ge e ka ba go ne le mo le ileng la ya gona ba le botša gore ngwane o bolaile mmage ka fase ga perekišo ye a e hwetšang baloying a ke tsebe mara le bona e le tabe e botse ya gore le botše ngwane gore o bolaile mmage ebile o nyaka o bolaya le lena gape ka mogae aowa ngwano wa re reša re mmoditše a ra mmotša gore o bolaile mmage ka sehlare re mo reetse ra re mahlapa a gago a go roga o re mehle le mehle ba re ga e tla gae e nka re ke bolela le yena o no re godimo gaka a bolele le nna ka mokgwa a rataga jwale ge re thoma re mokgala gona jwale o ba dira mmamogolo a ge a le gona mmamogolo a ge o ba se gona a ile o thwasa jwale gona jwale o dira mmamogolo a ge a le gona le ausa ge ba le gona jwale o re go nna o re wena mma bile o ska ba wa bolela ka gore ga nke o nthuša ka selo bophelo ba gago ka moka thušwa gago a ke tsebe jwale ke re go yena ke re puise re tla go thuša jwang re tla go thuša jwang wena o le segafa ka mokgo ka gore ge re bolela le wena wa re roga namile ausa ge o re mma o ka sehlo o rasa le puseletso go kaone o ye maphodiseng o mo direle protection order a re bile ka mo nka setswe ka motseng wena mma ha o tlo mpotša selo ka mo ke ka ga papa o ra ke ka ga tate mogolwage nna
a ke selo ka mola bile ke seke ka be ka bolela selo bophelo ba gage ka moka a sanke ka mothuša ka selo ene ke re ka gopola ngwano ka mokga a ntapišitšeng a ke tse gore ke direng ngwano wa lapiša kgale re ya fase le godimo ka ena ene go ka re o monyakela thušo wa gana jale motho o mokaka o tlo kakatleladi gore maloba re be re tlang le dithapo re mmofeng re mo ise go gong mo re mo isang yena o rile yena kore o rile ga a omana le nna mmamogolo age a re puse ka mokgwa o lapišang nna ka re puseletso mpotsa gore ke neng mara o re tshwenya mmago a sa phela a go kgalema o sa kwe mmago bile o tsamaile o ile badimong a kweša ko wena bohloko le ge o ba jwa mara rena re bolelela gore o mopaletše mmage le ka no mmotšiašo ke kgale mmage a ilwa le yena mmage o tlhokofetše ba sa ile mo mmage a leng bana ka moka be ba ya mara yena ba sae mmage a mokgala a kgalege ge re mokgala ga a kgalege kore o no re godimo ga rena jwale ke re wena mmage o ba jwa o mmolaile ka pelo ya gore mola a bajwa bohloko bo bong ke ba gago a na senke re re yena o tla le dihlare o tlo re loya ene nna batho bawe a ba botsang gore a ke tse gore o re mmamogolo a ge o porofitile gore o tšholotse ditaola ka ra se kgale a buile mmamogolo a ge šetše jwale mmamogolo a ge a loya batho nna a etswa ka gate o re baletše diterata tše ka kore tše pedi ka pele ga rena ka mo morago se stay le balla ke wo a re ko tsena strata ka strata be ba mokgala a usage le morodi ya ka o mogolo mmamogolo age ba re wena right through a o kgone o bolela le mma o topana le yena o ka re ke thaka gago o a lapiša wa tseba namile e le gobane yena o tlile le ngwanyana o mongwe wa moakhisane ga a fihla a ke tse gore o mmoditše ditaba tše a mmoditšeng a namile ngwanyana ola a re go yena a re ya ka gae ko go kgopelela tshwarelo ke kwa gore molato ke eng ngwana ola batho o tlile gabotse ga a fihla ka mo gae o mo kgopetse gore dula fatshe re bolela le batho ba bagolo a sanke a dula sho a no fela a eme tate mogolo ge ba le gona le mmamogolo ge o ba hlapa a le ka kamoreng namile re bolela le yena awa o no fela a eme jwale namile ke re wena ngwana modimo e re ko go fe story sa ngwana wa mmona o re dula fase wa gana ke ka mokgwa rena re phelang ka mo ka bakeng sa gage re phela bohloko ge re ra mokgala nna yena bile a mpone next le batho ba mo dirileng e le go bane ke batho ba mo diriletse godimo gaka ko re fele ke tepotša ke re o tlo mpolaya o ngwana sala go betha koko awa senkampete mara ka mokgwa wa go roga wa nroga kore o no bolela le nna ka mokgwa a ratang le mmaga a senka no bolela le nna ka mokgwa ena a bolelang le nna ka gona buseletso a botse mogekolo go dirileng a go monna a ntira selo o mo rogelang ga kaka wa tsa ka ge go jwang professor ge ba bola le rena kore o re le nna mma o kgone o nrela re o ntirile di-boyfriendnyana tša gago ba o ba hatlamišetša maoto jwatse nna ke le nna ga mpotsa ka mokgoko maraba ke reng a re o ntirile boyfriend tago e leng gore o mmulela maoto ke botsa ke ena mma gabotse le šebetšana ka mantšu a go se loke alright isona ba re ke no thoma mara koko ga a šala a fihla mo polelong eo e ba a kgwathile ke eng puseletso o kry mo go ne ngwana wa kwa ngwanyana nnang ko gae
tse ngwe sararano tja ke tse di re tšeang ka tša tšheletela ka ija ka re ge ke ya go mma no fihla re ya le busy o betšha di-boyfriend ka tšhelete ya ntweke ya bana ya modende ebile o useless ka re ke useless go tshwa le bana ba gago ke botša mma wa reng o nretša re ke useless ka re ke useless go tshwana le bana ba gage gore bana ba gage kana o ra bomang mo mamago bommane bommaka bo malome ka moka ke no itse ka re bana ba gage mara o kgona go bona gore a se lentso le le botse a o lona se le botse mara ba re o le ene o kry-a mpotsa mantso a e leng gore a ke kgone wa kgotlela heaven o ra le mmagwa a le lebitleng gore o useless re tla reng ka gore a zanke go ba le peace mara motho mo useless wa tseba gore ko mo jwang ke rela gore lentso le useless wa tseba gore ke lentso le ra goreng kuku le ile la mmotsa gore o useless nna bile a ke tsebe ka mokgongwano mohlomong ke mmoditše nna a ke tsebe mara nna a ke gopole ke mmoditše mara tate yena ga a moomanya a mo uthauthe aowa papa ke motho leng gore le ge re ka go thoma re go ba le ditabatabana ka mogae papa a nkampana a tloga a yo tennela ka kwa ge nka re ke a tloga ke re papa mara la mmona sebane bane o dira so wa mpotsa gore puseletso nna gore ke tle ke tlhokera ke balabala a ke kgone puseletso koko o godila godiša wena ke nako gore o emelele mokgekolo ka mokgwa wa gore ge e le gore go tlotla o a tshwenyang koko wena o swanetše o thuše koko go bolela le koko ka mokgwa go sa nyakegeng puseletswa go nyakege ene koko o ne ra eta go go kgala ge e le gore o dira phoso koko o sa ntša go botse ge e le gore puseletso ka kua gae go nente o sa e direng gabotse sa ntše ba go botse go njwa le puseletso o mosadi o a kgoga mo gongwe o tsamaya le ditšhomi le anwa le robala mo le robalang gona bana ba gago ge o tswile o ile go moiketlong ba šala lema no ke khuditše ke sa godišago ke rela gore nako o sebe wa khutša be ba šala lema nna šala le gomma so wa e santse o roge motho wa go šalela le ngwana wena o ile go thaba o tsa professor go jwa mma ga bona batho ge re leso re le babedi re kwana monate nna le mma mara go atla o mongwe mma o kry-anong wa gago gang rutharutha pele ga bona o a kgone go go kgalalle ba babedi ge re le babedi ra kwana ga botse go ba monate ge bangwe ba katla o kry-a re puseletso kokobologane wa pele go ape o kry-a ke feditše beke ke mothuša a no rogana le go ape re baka yona eo nna le mma gore ke no tloga kwa ga koga maselela ke ya kwa ke fitlha ke a thabalela godimo ga sofa gone mo ka mo gae ba ileng bano go kgobokanela ba go betha bo ba dirileng a o ne ke sa ba dira selo ne ke fa ke le nto leng ena mo lelemeng o ba go bethetseng e na le mama na a sa phela o ka re ne le 2016 or 15 re ke gopola ga botse e le mma e le bommane ba ka ba ba ithu le mamogolo wa ka le mmaka ba romela abutinyano mongwe nna ka yona line le ba ra tla mpofa ka dithabo ba mpofa ka dithabo ba nkiša poleke mo maphotlha mo o bethola gore o phutse leleme bo kgone o tsamaya matšatši a makae ga geno puseletso maybe le no ba letswele le teketše bathong ba lena so ya mantši le beke mme re fetse wa tsa gore mare puseletso le tla feleletša le šetše le šebetša banna e le ge le nyaka gore le kry-e tšhelete le ye ka mo le ye gae le re le berekela bana wa tsa gore go easy jwang go tsena tabeng ya basadi ba le ba leng kua ba butšeng mabenkele ke rela re wa tseba gore go easy jwang o tla bula spaza e se nako ke show message so go bula spaza ga botse
se ko no ntlhalosetša Puseletso o godile jwang like bophelo ba gago bo bile jwang o hloka thuso Puseletso bophelo ba ka nna ke godile ga botse ke sa nna ga papaka o tlogeng ga papaka ka nna ga bo mama a wa re nna vela re go tse re ntse re tsebo re ka mogae situation a se ga botse re ntse re gola ka mosokolo re gola ka gore ra tshwenyiwa ba re isha dingakeng ba tla dingaka ba re phatsa mebele nna sentse ke gola vele ke gotse ke ntse ke tseba gore awa ra shumishwa o shumishwa jwang Puseletso nko tlhalose nko tlhalose go shumishwa mo o boletse gore dingaka di atla di a legaya le a shumishwa o shumishwa jwang o shumisha ke mang bana batho ba nshumisha ke ne le ditokoloshi dilo mama ke tsa maswa ke nnoshi ke tsa male mele ko mo ke yang a botse mathata ga go a feta jopo tate nko fele tate le kopelwana le tate mogolo ntate motho re a leboga ge le senkele nya tša pitšo ya rena ge re le kgopela gore le tleng ka keno ngwana sho o tlile go rena jwale re a le hloka jwale ka batswadi dilo tše ngwana a di bolang ka moka ga tšona tate di diragala ka lapeng la gago jwale di diragalang ka lapeng la gago tše dingwe di diragala o di lebeletše tše dingwe o a di botswa dilo tše ngwana a di bolang ka moka ga tšona le tše koko a di bolang ka moka ga tšona mathata a diragala ka lapeng la gago tate o a amogela ka tsela mohuta mang ke eng e o e tsebang ke eng e o sa e tsebeng kore bona nna ga botse ka bonna ge le lešata dipolelo dipalabalo mo go nna a kere mo sekgubeng saka ga di na madulo a ke kwane le go hloke a hlamileng fele ke ba batse ka reng ke le tlogelang go rasa ge le rasa kore le ntlhakanyatlaga ke tsore ke direng ga bona go sa le malobangane ga rea ka mokgo ke motse ke re bona seo ke se dirang se o se kwa fele gore go elwa le bokokwago wa re ka mo ke gatate mogolo no go tlo ba nka rena ke a go emelela o rea makoko ka ge nna ke sa re seo e be mafelelo le go le bolaleta ene a se gore mohlomong go o humotse o humola ka baka la gore o kwana le tša di dirang o no be o humotse ka gore o tlabegile ka šata le mantšu a e leng gore a ntšha a tšwelela kapa go kwagala ka molapeng la gago ke ntse ke bote ke re ga ke kwane go hlokere man ke bolela tše ntšhine aowa go no ge go thoma go rea ka mogo ke no tša seeleng sa ke širo ka mo ke kwatukwanele ikgagase koše tla re ge e fetša go kgagasa ke bue ka ntle le bothata ba ngwano ge re motsere a le so ke Puseletso re mmeetse kua ka lapeng la lena le gabotse le ne khutšo le ya kwana le ne boroko dilo di sepela gabotse botse fela ene tšatši le onekotše le gore ka go tseba gore monna le mosane mo fele ba re kgakgane mare se ke ba kgakgane e tswelang kwa strateng gabotse ngwano ke bothata ka lapeng la lena ngwano ga ana tsebe moroka ya ke nyaka go no bolela le Puseletso man Puseletso mpotše mo bophelo ba gago ba nako o thoma go tsena ka gare ga ditšhomi le thoma tše tša marato like bo bile jwang Puseletso o bile ngwana o la e leng gore like bo phela o tekela kae le sepela le tenwela le ya kae bo phela maphelo a maso ge re thoma sa re kwara re kry re tšhaba ka gae re ya Dilofontein re fetša matšatši re boa ba mma ka mpethe ke mmotse ke re ke a boela morago re boele morago gape then Dilofontein be le ya go monna goba be le ya go teketla o mollo mongwe e leng gore o tla ba kgatlile kwa ga go tla ba mokgatlile ne le group e ba shimane le ditšhomi re gona mo ditšhoming mo le rena re atla re banyano o mongwe le mongwe o ne wa gago ore o ne bana ba ba kae gone jwane
babedi a o late go ka fetola bophelo ba gago a o late puseletso jwa go na thuso ba mphang yona le support ka gae o hloka ge ba ka dira eng le o kry ba tlogolong kry ba ntlhabatlhaba ka mantso a leng gore a tshwanela gore ba ka bampotsa ona ditaba kore mantso a go gaeta ke batho sentse ke tsamaye kwa kry ko bomaki ba mphe mantso a go thatso ka gae ba palela ko go mpha ona mo le ko store ba mphe ba mpotsa ka mantso a leng gore a wena wa re lapisha wa berekisiwa a se wena mo le mo o bereke tokolosi e bolela mo wena go ntjwala re bolela le puseletso re bolele le thokolosi wena puseletso o tekemišeditše go fetoga alright go fetogeng ga bophelo ba gago la mathomo o nyaka re ka go thuša ka eng o nyaka re go thuša ka eng le eng o ile wa ya rehab o felleditšene la mafelelo go di goga di-drugs ke ditlogetše 2022 wa di boelelaneng gape ngwago fetileng ka August wa di boelela ka August and then ngwago o di gogile ga kae mola ya ba ngwago ke ne kgopela eno ba honest le nna o nompotša nnete ngwago o sa le kae manyana ka ge ke busy le ngwana ke le ko ga bommaka ke rela re la mafelelo mo e leng gore like o ka bo di gogile be ile ne maloba ke rata nnete o mpoditšeng yona ke ya mathomo e ke e ratang ke nnete ye o mpoditšeng yona le kgona wa e goga ke ile ka e reka ba tlile ba mpha then ka no itsuba mosegare alright ke kgona go bona gore o gogile le kgono ke ya mathomo ye e leng gore ke a ikwešiša go nyaka thušo go yona o tekemišeditše go itlogela ntho ewe ke tekemišeditše go itlogela ima go bona gore ba go thekga gobane ke bona ba tsebang gore dilo tše o tswa kae le tšona go ntse lengwa le tše dipitšeng tše kgolo yes o tlile mo o nyaka thušo ene re swanetše re go fe thušo re tlo go fa ge o ne le maikemišetšo ebile le wena o re nthušeng ke tlogeleng ke tlo go thuša yes re ka se gane go go thuša but re ka se kgone go go thuša o le kua gae santse o tloge gae o tlo kgone go kry-a thušo gobane go ne bophelo bo bongwe puseletso ngwana ga go a gola nagana ge bana ba dutše mola ba bapala ba re mma go berekang o la re nna mama ke mmemo o la re nna mama ke lawyer o la re nna mama aowa o ke o no ba dithekišetše wa gago a re mama ke ra ngwana gago gape re bolela ka ngwana a leng gona a re mama o sepela strateng o goga di-drugs a re mama o sepela strateng o goga dizolo a re mama o sepela strateng o nwa jwala wa tseba gore yona nthoe e fetše e dira ngwana go rata polai gobane ge bana ba bang a dutše le bona ba bolela ka batswadi ba bona ngwana ga go a tsebe gore a bolela reng metiro ya gago e kgona go phusha ngwana gago gore a feleletše a palela ko go bolela le batho ba bangwe ka ntle o ne bophelo ba gago mara go ne le bana ba e leng gore ba amega mo bophelong ba gago ga jwale ge re bolela so o gapeletšega go tlogela ntho ewe gobane tšatši le lengwe puseletso santse o belega gago bana ba gago ba belega ga bo bona lapa le la re a kgolo le lona go tle go tsene makoti ge e le gore o gona a tsene ka mola a tla kgone go balega gage o ne matsogo ba bangwe ba ratile go ba le ona modimo o ganne ne maahlo kgone o bolela o ne mogopolo mo botse bangwe ba ratile go ba le tsona dilo tšeo go padile bangwe ba ria dilo tša go sekwišaga le gobane ba belegile ba golofadi puseletso le belegile le gabotse dirang dilo tša gabotse tlogelang go disappointa modimo o e leng gore o lolwetse gore le fetse le ba so thaka tša gago puseletso go njwale re bolela so di ga bona but le wena go pale gore o ka tlo ba balega gago bophelo ba strateng bola le bophelang mola o ka se tsogile o bile le ga gago o tlo phelela go ba strateng go tloga strateng ke go no ya ka mmušareng o a bolokiwa ke bophelo bo wena o bophetšeng o bišwara gago a re tsebo re tlo engwala gore cause mmereko wa gore motho ba le strateng a enwa a goga di-drugs a go kgonagale gore re ka e tsentšha le moo ge ba re balang bophelo ba moko
rra wa mohu ke puseletso be le go ka mengwaga gore o berekile kua tsileng a goga di-drugs a di eng re ka kgonagalo re ka e bolela ntwa mokhutong puseletso ke kgopela gore o botse bageno ba go pakele dibeke wena o di pake o tloga kua gae o tle kua ke tle ke bone gore nka dirang ka wena a ke bereke ka bana ba go kgoga diokobatši bana ba kgoga diokobatši go ne mo ke ba išang gona ke tlo go iša ko puseletso ke nyaka go bona o fetogile o le puseletso o o tlileng dipitšeng tše kgolo o nyakang thušo bomama ba ka setlhoba sa go roga gobane ba tlabe ba tseba gore puseletso ka boyena o e thaopile gore o nyaka thušo ene jwale ka ge re le batswadi re swanetše re šale ngwana morago gore mo thuše ke nako ya gore batswadi ba ka tsena ba go thuša gone jwale wa bona puseletso go ne maele a ditšhomi a nnete go ne maele a ditšhomi a maaka motho ba reng ke tšhomi mo bophelong o bohlokwa ge e fela a na le nnete le kago le go naganela ngwana o mongwe nka go rata ke le tšhomi nka se go rate go swana le kokwago gobane ge ga geno go sene sešebo go sene selo go tlo tseba kokwago batho ba ba go tsentšhitšeng ka gare ga dilo tše puseletso ba go senyeditše bophelo ba go dibile ke te tsentšhitša ka tsentšha ke motho o te tsentšhitše ko wena o neng o nnoši o ne gore ke nyaka go kgoga go kwa gore jwang ne ke ikwaela ba re theoša stress ka itsuba dilo tše wa di theoše stress se theoša ke ge motho a dutše fase a kry-a di-solution tša di-problem tše a neng le tšone ge o ne le bothata nyaka tsela gore o ka lokiša bothata bo jwang o ka se re o ne dikoloto wa re wa go nwa o tloša sekoloto o tloša stress sa sekoloto yona tšhelete o e nwang ke bo fokoditše ka 100 ranta o leka go solva problem ya dikoloto tše o neng le tšone o ka se re o sa bereke wa re wa go tloša stress ka go kgoga o tšea ka tšhelete go reka kwae go sa go kgalegile ne ke reka 350 ya sasa 350 yela ya sasa le kry-a wena wa itšea o reka lelo tše ka yona ao wa puseletso ao koko tabeng ya bophelo ba puseletso a senkela kgopela ma-social worker gore ba le thuše ma-social worker a šenke re a kgopele be re no sokola ka go no fele re motšea re mo iša bathong fela mara o re paletše ka bakeng la gore la mo kwa ore yena wa kgoga motho wa go kgoga re tla mo re matla a gage ngwano le ka senkgolo o betha ba kore kwa morago kwa a betha monna lesogana le kitime le tšhabe ba raga loto le leng mosaka a ka raga lesogana mo la re leng ke bathong ba le a ka moraga kae koko ke la moraga nga reng ke dirile tweke ke no je ba mpethileng ka moka ile mma ile mama ka ile bomma nna bile je wa reng ba rometse abuti o mongwe la ina ko gae a tla mpofa maoto ke yano ba reng nka moraga mo ke yano ke moragileng ka gore ne ba mpofa ba nkisa mo maphohla vele mo maphohla mo ba mpo since 2016 ke tsebo rawa ke thuruna batho ba isang ko go bona ba ba re ke a shumishwa ba ba re reka dituku tše ready tše bjang o di bja ka fase ga mesamelo tlo ba right ba ba botse gore nna ba tlo ntšhelela ka re ga majwala kore ke ditoritori professor tše dintšhi e no ba gana ka tšona bomma ke tsubile 3 years drugs before ke tlo itlogela ne ke sena taba le bone ke sae gae ke sae o phela kae ke nna ga koko okay ke sae gae ke sa ba tshwenye ka selo ba kgona mpotse gore pusa o na something yana mo mma ke ya ke mo o kry ke tshware tšhelete ke rekela bana dijonyana dizimbanyana dilo mamang ke diša go mma puseletso o tsubile drug 3 years o e reka kang ka re di-350 a se tša gale gape nako le ne ke nna le motho e leng gore wa e rekiša hamba puse
no okay no puseletso se o se hlokang ga jwa le ke thušo ene re tlo go fa yona akere se o se hlokang ga jwa le ke thušo ene re tla go fa thušo ngwaneshu dilo tša gago di loke o tshepiša ga ka kang gore ke nnete o tlo kgona go tlelelela wa tshepiša gore o di tlogela dilo tše ka moka o ka gore ke nyaka phelo ka wa koko ge le lebeletše puseletso ngwano ke eng se se ileng sa tloga se mo phuša go raeku ke eng sa ileng a se tlhoka ka mogae na ke tsebe gore o phušitše ke eng le rena re no bona le so wena o gona o phušitše ke eng puseletso goba e be eno ba monate wa ditšhomi treatment ba re fang yona ka ga ba re treat o tshwana be ba sa go treat ga botse before e be na ito meno le mma ka sa phelo le nne ba mo tlaiša gona ka mgo mma o no be nna bolela gona mo mma o dira so ga ne o bolela o ga ne o bolela o ana nnete mma jotse ka kore ge ke re ke dutse ka no bona gore ga tshwana re ke no tsone ba reng ya theoša stress dirang ke ge ke tsene a senke wa swarwa sala ka tshwarwa bankiša Hendrino ko secure center bo dirile ke tšere karata ya koko wa mmaka a sa phela wa iša kae ka tsamaya ka bontšha tšhelete ka reka diaparo ngwe ne ke re kopata di-trip tša go tšwa go ya ka bo September so ke gopetše mmaka a ganne dilo nna ne ke re ke dirane ke fa ke ditšhomi diaparo ke fa ke ditšhomi lo tša go hlapa ke ditšhomi ditšhomi ya gone mo di ileng di a re le ba basadi ba ba go thuša banna ka mokgwa wa mapae a go no mongwe sa la bola nna ka kwa sa etele ko Phatlhane section then ba bangwe ba ganana le yona mare be le maikemišetšong a go bereka mmerekong aowa a zanka e beng re nyaka le go ithoma o mone sa la bolela ge re ka dira so re ka se tšhae then rena ba bangwe ba ra a enkampane ra nonna if ever lo jo dar a re dikere re tla nonna pusele tsone mengwe ga mekae 23 o tlogetše sekolo gobane bo opallwa ka sekolong goba o tlogetše sekolo ka lebaka la ge e no ba go fihlile mogofe ke no se tlogetše ne se mogofe ne se selo cause ne ke tsena January term 1 term 2 term 3 mo le ko tori ko feleletša term 4 ke no re nna ke saya ke nonna ngwa go tlang gape ke boena ke term 1 term 2 term 3 mo le ko sentše ke feleletša ke no tlogela gape o bo swantse o tlogele ka nako eo ka lebaka la gore nako a e bolelang prof ke nako e dilo di diragalang ke nako a menate a wane re phatlaletse re ditšhomi ba bangwe ba ba tsamaile ba bonna toropong ba bangwe ba tsamaya kore ne re se tlho re le group ka mokgole o mongwe le mongwe a phelang noši a kry menateng o kgona go ya o noši puseletso wa tseba ke botsitše potsišo engwe ka reng o tsene ke adolescentana le 16 years and then ka botša potšwa gore since a tsene ke adolescent go bile le nako e leng gore e ile ya motlogela ya ba ngwana ga botse jwa le ka bana ba bang ba e leng gore e hloe ba swara e ba tlogela yena a seng ke no motlogela e mo swaretse sa ruri and then ke no nya go no le moša puseletso gore puseletso o bile le ngwana batho mone le mongwe ga mekae 17 yeah moroka puseletso le bana ka moka ba ba theleditšeng radio gone jwale
ga go ne motswadi o a ka kgatlhang ke bophelo bo puseletso a bophelang ga a gona. And then number 2, puseletso ke motho wa strata. Puseletso ke bana ba ileng gore ba nyaka go tetaola ka gae. Malapa o a bona mo lefatsheng mo go ne malapa a sokolang mroka. Go ne bana ba khileng gore batswadi ba bona ba omanya mara o ka sekolo kwele motho a fetolana le motswadi ya gagwe. Sa mathomo motswadi o a khona gore o bonagale o kare o a go kgetholla, mara nna go ya ka maitemogelo aka batswadi ba hloya ditiro tša motho gore ba lwa le ditiro tša ngwana ka gae. Sa mathomo a go ne ntwe puseletso o tsene ke adolescent a na le 16 years and then a ba le ngwana a na le 17, a tlogela sekolo, a nwa jwala, a kgoga mabake, a kgoga di-drugs wa ngwa. Ka gae go a tlhakiwa, motlho mo go ka no be go tlhakiwa ge mmušo o mo fa 350 gore a te patolle o tšea 350 o reka di-drugs, then ga a fetša go taga ke di-drugs o nyaka go tšea batho ba bagolo ka re le bona ba tagile ba swana le yena. Ene ga e bereke ka mokgong go ne le bana ba ileng gore go njuale no we re bolla so ba sokola mroka mara ba tseba gore go ne dilo tše ding mo bophelong ga ra swanela go di dira. Ba tseba gore motswadi o a hlomphiwa ka gae. Sa mathomo a gone gore motswadi ya gago a ka re mo go wena a re eng ya gago wa re le wena a go kgonagale. Nagana ge puseletso a kgona gore go kokwa gare ke useless ke swana le bana ba gago, na o ra bo mang ba e leng thaka tša gage. So go nwe le ka baka la gore ba arogana le mokgekolo o tlwaetse go rogana le yena, bo mmage bo malomage ka moka bo mmamogolo wa ge ba tsene jwang mo tabeng ya gage ya gore a be a bone o kare a be a bolele bo useless ba bona. Go ntwale o telela mokgekolo mara ga a fetša o ya go dula ga gabo, wa ya sa ye go dula mo bathong ba e leng gore ga a ne le bona ba eletšana gabotse, ba eletšana ka mokgo bona ba eletšanang ka gona gore a re seke ra hlomphang a re pheleng so re pheleng so re pheleng. Go ntwale o ka no mmona mma go tlo fetse ka ngwaga mang 2021 o bolela gore ba ile ba moiša diatla ba mohlakanetse ba mmakiša lengena la mo llemeng šile le sa le gona lengena la gona lengena gane le dula kae batho ba mangena a dule ditsebeng a puseletso le beile llemeng lengena la llemeng nna gala re lapile for sure wa beile gohle mo ka re la nkong šilile le gona o a beile gohle mo. So boloi re ka no bo blame gore boloi bo gona mara ga gone motho e leng gore a ka tetsentšha ka re ga bophelo ba di-drugs moroka ya ba ngwana o monnormale a swana le bana ba bangwe. Le gona mosadi ga a phulalle mo le phulela o nyako riang ka ngena le o mo llemeng le nyako riang ka lona puseletso plana lona ke a se no punche fela re bona internet ba punche no le go putse ka mogomong le go putse puseletso batswadi a ba fetole ngwanaka wa bona kore mo gona mo re ka seeme le wena le ge e le gore koko wrong mo a leng wrong gona mara nna re ka seeme le wena gore o fetolane le bokoko awa ke gane mara le no motsang gore a te rute gore gane gore gane nna a kgethe gore a gone go kgetha mantse gore o nkgale majwang a sa tlo kra ba re o tlo mpotsa ka gore ba shimane lo mama puseletso wa bona batho ba tletse mmo a gone thaka gago ka mo ene le batho ba theletseng radio go ndwale a se thaka tša gago wena o nagana gore o hlalefile go feta mokgekolo ge o re attitude wena o ra kokwa gore attitude o nagana gore kokwa go ne ntwe a sa itsebeng ye wena o itsebang awa kra gore a tlogole go kra mpotsa ka di boyfriend tšaka wa tseba re ke impuseletso o swantša go botse o motho a strata ene o nyaka gore ge wena o gogile dilo tše o di gogileng go o fitlha ka mogae batho ba bakwe ka wena gape nto e tagang wena batho ba gae ba tage
tlogela go ja di-drugs tlogela go ja di-drugs o tlogele go ja mabake dilo tse o di kgogang tša a se dilo tša go ja ke bannyana ene le ge nkare ke a tsuo ga motho a ke kgone fetša beke ke kokobaletse ke nnoši ga manga oe ga motho ke kgone o nna seba o kry ke sa o lotsuba kae o sa e ga motho gane ga geno ke ka epuseletso gae ke ga motho why o sa e ga motho a ke dula ga motho gane ga botse o dula ka epuseletso o dula ga bo mogekolo ga maselela o dula le mang ke nnoši ke mo le tsubang gona le riang dilo tše ka moka gona a go ke tsubela kwa ditšhomeng wena puseletso ga botse ya re a swanele go bolela le wena tšintšhi wena santse o ne wa go llela ketane kgatla then re go bale re go alafe o ka mogo o ileng ke nyaka kalafi ka gona then o tloga mola o fodile o right puseletso malome ka kapa go botša nnete re kgopela le wena go bolela le mogekolo o bolele le koko ga botse ke koko ke mma nna ke kgopela le mpolelele le mma gore mma a se ka tlwa sa mpotša mantšu a bohloko gobane ga nkgala o nkgala ka mantšu a bohloko o mpušetša morago mola kere ke a lebala sa mathomo puseletso o ra re koko ga le so ga ile medirong batho ba mmolele jwang ba bona wena mo ba le bonang gona ge le feta o goga o ra re basadi ba mola ba dumele bana ba bona ba etla go bapala le lena go ba tšhomana le lena vale ditšhomi tše o reng o goga le tšona ke bomang ke jaaka tše leng gore pela le bona ke eng a se ditšhomi re hlakane mo metsubong o mongwe ba re ngwana ko motseng wa go se dire nto ke e dirang ga ke phele le bona ke eng bao ke ditšhomi tša koo tša ge le kopana ka go goga o le gahlana motsubong fela a o phaga ngwanaka jwale ge o e ya mo puseletso bongwane o le mošia le mang o monyano o reng ko monyano kwa mangwane o la ba le mo o mošia le mangwane o le monyano la motsubong jwale monanambile go šetse o kgogile yela ka gore e betha le banna o bereka boanambile wena yela ye o gona ye nngwe kry o kare o no swara ke boroko so drugs le kgoga maibitšang drake le kgoga maibitšang Christian a e go robadiše wena ya nrobatša nambile ngwano a nkere ge ke fetse tsoba ke a gae ke a robala tše ba reng ba re ya gafiša bomma tše ba di botšang batho mo tseleng nto wa e gona yo ba thibela tše ba di bolelang ka batho ka taba Christile a e gona ke tsubile 3 years ka moka zanke ba tlokora ba re yang gafiša zanke a o tšhoge gore e tla re e sa go robadišitše kompeteng wa palela le ko go bona ngwana le ge a phetonkga a se phetonkga ga botse ke boroko normal bo bo robalang ka batho ka moka ngwana gago wa mathomo o dula le mang o nna le nna and then if e le gore go ya ka wena mogekolo ga se motho o mo right ebile o kgetholola bana wa yo o mo tlogela le ngwana gago ngwana le sa le ka tla ka mtšea a re kwa ga moselela go a bora kwa ka gore go ne le bana ene o yang kwa gale ke mmotša mo ke re mo tlišeng le tšhelete ya modende ke mo romeleng ga gabo ba gana wena o ka se kgone go dula le yena wena o ka se kgone ka mesoko le mokaka jwale nkane o belega bana o sokola o ba belegelang bana ba mpa e ngotla so ga gone gore re ka tla ra bola dimpa moroka nke letleng le ketane re tlemeng ngwanyano ai puseletso wena monna tla le thapo ka kua koloeng re tleme motho awa o a se go tla a ke re o titlišitše gore o nyaka thušo a ke re o nyaka thušo puse nna ena ke tlo mo thuša ebile a ke ne bothata ba go thuša puseletso ke tlo mo thuša koko puseletso re tlo mo thuša se re se kgopelang go lena jwale ka baka gae ke gore ngwana ga le methušong o hloka dijo a kere and then ngwana o la wa gage sa le monyana o mo fa wa monyantša o nyantša ngwana ola wa mara o ba boditše sepetlele gore wa kgoga no tse ke imile ne ke tlogetše no mara gape puseletso o ka se kgoge wa boa wa nyantša ngwana
o inyanya letsweleng wa puseletso ke itse ke re ka la sheba re ke memela tsameng pele bomma mara taba tša puseletso banna ga padi kgahle a re kwane o tla neng kua ga puseletso ge ke boa masekela go tatemogolo aowa ke re no ba itse ba re ge re itla mo tatemogolo ke itse re o nyaka go tlompha thuso kwa tatemogolo wa go ke mang papa go papaka nke ba go thusitse gale mose ge nke ke ba le tšhelete puseletso o ka se tsogile o bile le tšhelete ka gore ge o kry-a 350 o kgoga di-drugs thaka tša go ko go ya kua yena ba tlo dia plan ya gore a make sure gore wena o tloga madubaduba o ya kua go yena so a re tlo go fa nako eo ya gore o tlo ye go tatemogolo wago ya ene nna malome ka kapa ke thuša motho a nyakang thušo ka nnete puseletso ge e le gore ke nnete o nyaka thušo malome ka kapa a ke ra re gapeletše puseletso go sasa o tlo tla gae o tla bolela gore ke lokile and then re tla molata puseletso frugu nka no molata nna ke ne bothata then a tla le koko a bona mo puseletso ba yang gona bana ba go swana le ena and then a puseletso a kgone o kry-a thušo ka re gonjwa le nka se re ke tsamaya le ena o ne ngwana a swarela ngwana selo go ria ga nka ngwana o la kua pele re yana tatemogolo a go puseletso mmotša mfounele ke ngaka nna le ena re tlo bolela and then ge e le gore go tlhokagala gore a tle nna le ena re bone re thušana jwang ka wena a gona bothata felo ande o dile phoso gore a kgoga e tlamo a wa re ke ngaka tatemogolo ga o papago o re o tlo go thuša mose go thuša kang plan yang a ngwana ka di go bolaile a ke re puseletso o rile o nyaka a wa re o nyaka thušo ke le ka re ke nyaka thušo jwale thušo šire re ya go thuša tatemogolo ge e le gore o tla go thuša re le gare re go thuša ka gore ge e le gore dilo tšeo di gona tše ba di bolelantša gore wena wa berekišiwa santse re go tloše koo and then re ka se go thuše ka thušo ya gore re tloše dilo tša go berekišiwa fela re santse re go thuše o be gabotse gabotse wa tse reng ke go kgonagala moroka motho ba swantša ya go lala a robaletše ka kua ga matlala jwale ngwana o la a moswarela seno boyfriend ya gage e dulang le yena e theeleditše gone jwale gore jwale ba tsamaiša motho la wa ka jwale a o sa dula le yena o ka se tšhabe mara a ke motshepi mothoni o ka se tšhabe re tlo go hwetša go sasa ge re tlo go tšea re go iša ga moremi alright prof puseletso nyaka thušo ngwanešo lo tše dintšhi di tlogele puseletso motho mo le mongwe o ne le nako ya gore jale mo nna ke a ema ke nyaka go phela go swana le batho ba bangwe koko ke bona emišitše letsogo puseletso sale a ya gae ga gešo ga maselela mma a sa phela le gona ga tlo ya kwa gae kwa o ba tšhaba tšona dilo tša di dirang re mokgalema a sa kgalemege mo a reng nna be ke modikile le bommage re mmetha o ba betha ke mmage a itshwarela go mmage mmamogolo wa gage ena o a reng o ba ile o thwasa ba thuša mmage puseletso wa molomile le o tsamaile monwana wa mmage o sa bereke sa le o dirile so a o lomile mmage a goelela nna ke ge ba rile ka re more a ba palla nna ka tloga ka yo loma puseletso magetla a ba gona a tlogela mmage ba palameno wa le mo ke molomile ene mara ke thušitše ka re ba tlo mokhatha monwana ba tlo mokhatha monwana o ra re puseletso o lomile mmage ga a fetša raga monnola mo sogana le la modimo be le tlile go le thuša gore le mosware a re o le terafa mogala boa modimo gape le a bona re le mosware tša stress mara a re o wene o a shinki a lwe le yena re mo kgopetse ke moagišane o ragile o mofe koko o a strateng ba lwang le bona
masogananyana Azange ke le moshimane mo tseleng. ele nako mma le nna emapele pusele ke lumile mama le tsogone ke seng ke tsubi ke thomile tsuba 2019 nna e mara jwale mma ga go betela mo December mama ne le mpetela lengina. Alright, puseletso o ne bothata gore ka re ya gae go ntjwa le ro tšea dilo o napo o tloge kua utle. Puseletso o kgogile o dirile phoso ka go kgoga before e tla mo radio wa tse re nna be ke nagana moroka transport ye bušetšang bokoko e nape e tšee puseletso le diaparo jwang ka gore sentse ke thome ke nyakana le beke ya go paka diaparo a o tse gore beke e kae ga ke nayo a o ne beke o batla lokela ka mo butung re tla go tlišetša beke go sasa puseletso re swanetse re dire so wena le khono santse o la le o ile go thušiwa beke a se lebaka beke e tla go kry-a pele le tla e reka ke re koko nna gona jwale aowa koko re ka se re le rola morwalo ra tla ra ema ka beke a ke re beke le 50 ranta ma 50 ranta a ke gane ke re gona jwale bošego le raneng go sasa le ge e ka ba go sasa gore ka moraga matšatši a mabedi le ka itliša le tlatla le yona ke a wa e tlatla puseletso santse a kry-eng thušo jwatše ngwana ke ya le ena ko ke yang ke setse gore ke pleke jwang enkeng a go kaone re foune le ba gabo then re ba botse gore nna ke ya ko kry-a thušo kowe ba tle ba mo tšee ngwane gore a ye ko go bona mangwano ba tlo mo nyantšhang bona o ne mmele ba tla mo ruta lebotlolo puseletso mo yang go kry-a thušo go ne batho o tla le ngwana a thušega mara ngwana yena go ile gore wa go kry-a thušo ke nako gore santse ngwana a lahle ngwana a ka se kgoge dilo tše a seng a tikemišetša gore wa di kgoga ngwana yena santse a lahle koko santse a šalle ngwana then ba bomogala ba gago ba tla mo tšea diatleng tša koko ba tle ba mo sokodiša o la leng kua wa mathoma ba mo sokodiša ba mo sokotša wa tlang ke re ko wa mpotša ngwane gore ba mmetha ba dira motlhotlhelo ka mokae ba tlo mmetha because as o le mama wa gage a o gona nako ngwana a go nyakang o ile motsubong mara ke re ba moisa ga gabo ba gana bomma a re dienso puseletso batswadi ba ka se dumele gore ba tšee ngwana ba moise ga bopapa ge a se a go nyala ka setho ga e dumelege polelo ye o e bolelang ene re ka se dumele gore o rolo ngwana o diriše batho ba bagolo diphošo tše e leng gore di a tsebagala gore ke diphošo nko o e tswalele moroka ya re tswalela ka re puseletso wa go kry-a thušo gone jwale ke tla bolela le banna ba ba dulang ba re thušang batho ba go swana le puseletso a ke leboge tšintšhi kokoro o di bolela ka mola a ke lebogeng magagešo batheeletši ba motse community radio station ka dikgokaganyong tša leago ke leboga batheeletši ka moka ba ba kgonneng go ka re theeletša founu tša ga mremi ke 079 170 9862 or le ka founela 060 9590 ke a leboga malome ka kapa ke lebogile kudu ke re le bao ba nyaka go thušo ka mehla magagešo le reng ge le tloga gae le phase le kgopele dilo tša lena di bulege le tle le kgone go ka thušega ke a leboga re a leboga motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 number 3 FM gomme until re kopana gape go sasalane go lapitšentše kgolo ge e le ga jwale gona a motheletši wa motse re a leboga gore o re adimetsebe ya gago ye o re filego yona go tloga ka ere a ya senyane go fihla ka ere go fihla ka yona nako ye ga gone molato re lebogile ka gona